Mancaliak rajo lah tagolek, bagolek di dalam kapak, nan badan sagadang kabo tidua. Galak mamandang Sutan Palembang, bakato Sutan sakutiko, dangakan bana lah di rajo, caliak iduik sakali ko. Kapuyan batang cubadak diambiak dibalah duo, di lahia Sutan sorang nan bacakak, di batin mamak sato juo. Di batin niniaknyo sato juo, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu, mak alun nan niniak kanduang. Dalam batin niniak batenggang, kato sampai samaso itu, nyo ambiak cincin di jari, nyo kilekkan cincin ka rajo, tasirok darah di dado, mancaliak kilek cincin inyo. Cincin karamat ka namonyo, baitu bana malahnyo kini, dek mancaliak malah cincin takilek, lah maanggoto lah katujuahnyo, baitu bana malah kini, diambiak kaki nan sabalah. Nyo pijak malah kaki sabalah, nyo nyatokan sabalun nyato, adokan sabalun ado, dirikan balun tadiri, iyo angguik sarato jo katonyo. Nyo suntie malah rajo kilangan basi, sato nyo suntie maso itu, balakak pisak sarawa, manyuto lalu ka kapalo, lah suntie duo lah diak kanduang. Lah rajo lah tangadi. Lah suntie duo rajo kilangan basi, sabalah nyo lantiangkan ka dalam lauik, sabalah ka dalam rimbo. Nan lapeh ka dalam lauik, manuruik kaba rang dahulu, manjadi lumbo-lumbo putiah. Nan lapeh malah ka dalam rimbo, co itu juo kecek nan didanga, manjadi siamang putiah di Co itu bana malahnyo kini, lah mati rajo kilangan basi, lah abih malah isi kapa tu, salain dari mamak kanduang inyo. Nyo caliak mamak nan takabek, takabek di kamar masin, kaki kateh kapalo turun, muncuangnyo tampek aia ludah, puseknyo tampek abu rokok, lutuiknyo tampek panarahan. Lah salamo malah 11 taun, kok tak aja bapantang mati, alah pai Sutan ka sinan, lah nyo caliak mamak kanduangnyo, kironyo mamak dek kanduang inyo, sadangnyo lalok lah maso itu. Indak babanak mamak kanduang, ndak ado pikiran liau, tak pakai garak jo raso, ndak jaleh ambo kamari, itu bana katonyo kini. Indak tahu baso awak sadang marasai, sadang manangguang caro iko, itu bana katonyo kini. Baliau nak lalok lamak juo, Tuan. Inyo nak lalok lamak juo, itu bana katonyo kini. Ambo uji mamak kanduang ko, diuji loyang timbagonyo, kok lai asanyo rajo juo. Kok lai barasa putiah juo, kok rajo turun tumurun, kok putiah sunduik basunduik, nyo ambiak basi nan aluih, nyo baka ka kamar masin, mamak nan sadang lalok bana, nyo uji mamak kanduang inyo. Sungguah ijau malah basi nyo baka, nyo antak talingo mamak, mamak nan sadang lalok bana, mandasia tibo di talingo, manguliek mamak sadang lalok, tajago mamak dek inyo. Mancaliak mamak ka sutan sinan bakato maso itu, inyo nan sadang ka takabek, indak ko ang yuang tahu di ambo, indak ang danga baritonyo sajak dahulu sampai kini. Co itu bana katonyo kini, di siang dapek paramisi, barani ang sampai ka kamar masin, lai jaleh di ang kini, baso ambo jago di siko lah salamo 11 taun. Manjawab Sutan urang Palembang, iyo tahu ambo lai kini, baso angku jago di siko, tapi lalok angku nan model lalok angku co lalok kalalawa, kaki ka ateh kapalo turun. Iyo angku jago di siko salamo 11 taun, muncuang angku tampek aia ludah, kok pusek tampek abu rokok, lutuik lah tampek panarahan, kaki bakabek kaduonyo. Tangan rang andua ka balakang, makan sabuah dengan babi, mamarentah angku tu namonyo, itu bana katonyo Sutan. Mandanga kato caro itu, manggaretang mamak kanduang tadi sadang takabek lo bagak juo, jan ang ulang yuang duo kali, dicancang-cancang sikaladi ka ulu mangkok dibandakan, jan ang ulang kato tadi manyangkak bulu mandangakan. Bakato Sutan urang Palembang, ambo tahu di bagak angku, ambo tahu di dareh angku, rantai ketek indak taputuih, co itu bana kato Sutan. Nyo elo lah rantai nan di Sutan, nyo rantun jo tangan kida, lah putuih rantai pangabek, tatagak mamak di nan lapang, lo ambiak padang si jinawi. Sato dapek padang di mamak, lo pacah sakali langkah tigo, lo elo suruik lah bak batanam, kalau pabuntak dek bayang-bayang, kalau pasingkek dek umua duya, waang den pancuang yuang ari kini. Indak ang danga dek yuang baritonyo, ang den bunuah di ari kini, co itu bana katonyo lai, nyo pancuang Sutan urang Palembang, sato nyo pancuang Sutan tadi, mamak kontennyo yo nan mamancuang. Sato nyo pancuang jaleh-jaleh, agak sajo dek Sutan urang Palembang, iyo indak ka manduo kandak alah, indak ka lamo wak den di bacakak, maso pancobaan di mamak ko nyo tahan sajo, padang tibo, padang ka tibonyo nantinyo. Nyo sonsong malah padang ka datang, tibo di kaniang maso itu, balakak tibo di kaniangnyo, bunyi manggado lah bawak mati, bunyi manokok lah pinggan karang, lah ka mauyeh umpalo begu, baguluang padang ka puntiangnyo, mahariak Sutan urang Palembang. Bakato di sinan Sutan Rajo Bujang, kok tak talok ang yuang dimakan basi, kok tak dimakannyo dimalelo, kito cubo yuang lambuik malambuikkan, mandanga kato caro itu, kok itu nan kandak angku. Kandak buliah pintak balakunyo, cubo lambuik malambuikkan, bagolek Sutan Palembang, sato bagolek Sutan Palembang, nyo susun kaki di Rajo Bujang, nyo nyatokan sabalun nyato, nyo adokan sabalun ado, tasabuik maso dahulunyo. Danga diang Sutan baru tibo, kok tak mati ang ambo lambuikkan, tak iko yuang nan Sutan Rajo Bujang, indak kakak di linduang bulan, tak rang sumando ambo tuangku Rajo Tuo. Indak padusi ambo Cande Yani, baitu bana katonyo kini, tak mamak ambo nan tuangku Rajo Mambang, urang ulia iduik-iduik, mauni pulo banuara. Kok tak mati Sutan di ambo, tak ambo malah nan ayah Cande Alui, tak kamanakan ambo Sutan Palembang, tasabuik sacaro itu, kato sampai ka nyo lambuikkan, lah galak Sutan nyo lambuikkan. Sato lah galak Sutan Palembang, tak talok sabagai juo, bunyi kararaknyo kamar masin, jan ka bintua banteh indak, jan ka bariang guriah tidak, manguliek jangek kanai basi. Bakato Sutan Palembang, lah panek ku ambo di bagala, bagaleh lo paneh ari, lah panek lo ambo di saba, babaleh sakali kini, bagolek lo angku ambo lambuikkan, co itu kato Sutan tadi. Di sinan Sutan ka manyaru pulo, nyo nyatokan sagalo basangkutan, kok tak mati angku di ambo kini, tak iko nan Sutan Palembang, tak kamanakan Sutan Rajo Bujang, tak niniak ambo tuangku Rajo Mambang. Indak anak di Putiah Linduang Bulan, tak anak tuangku Rajo Tuo, indak tunangan ambo Cande Alui, anak di Putiah Cande Yani, co itu katonyo kini, kato sampai samaso itu. Sato lah mulai mola nyo lambuikkan, nyo ambiak jo tangan kida, nyo ampekan ka kamar masin, tabanam tulang rusuak mamak, mangaluah mamak lah diak kanduang. Lah kasakitan. Bakato di sinan Sutan Rajo Bujang, onde nak kanduang Sutan nan datang, co ulang baliak kato ang tadi, kurang tadanga nan dek ambo. Mandanga kato caro itu, kok itu mola nan angku tanyo, kok tak mati angku dek ambo, memang gak lambek ambo lambuikkan, tak iko Sutan rang Palembang. Tadanga tapek caro itu, sakali lalu di lolon tadanga, baru nyo tahu baso Sutan Palembang, anak tuangku Rajo Tuo, anak di Putiah Linduang Bulan. Baru nyo tahu mola kini, onde nak kanduang Sutan Palembang, kamanakan ambo mola waang buyuang, lai lah ilang ka bacari nak ei. Lai lah ilang nak ka bacari, lai tabanam ka basalam, itu bana katonyo kini, lah gadang mola kironyo Sutan, iyo kamanakan mamak kontannyo, co itu bana katonyo kini. Kok iyo ang nak kamanakan kontan mamak kanduang, indak tabado yo nak, ndak tatangguang, memang lambek buyuang lambuikkan, ndak tatahan di mamak sakik rusuak, tolonglah ubek dek yuang. rusuak mamak. Tolonglah ubek rusuak mamak, indak tabado dayuang ka sakiknyo, co itu bana katonyo kini, sadang di Sutan malarang Palembang, den bilang samaso itu. Maklumlah Sutan sakutiko, mandanga mamak lah manangih, baru nyo ambiak mamak kanduang, nyo resek sajo sambia lalu, lah sehat rusuak jo samulo, sinan lah galak mamak inyo. Ondeh nak kanduang Sutan Palembang, iyo karamat Sutan kini. Kini co iko lah di Sutan, babaliak lai nak kito ka kampuang, lah lamo nak eyang iyo tadagak, tadagak di korong kampuang, lah tampak-tampak mintuo ang, lah tampak-tampak candai aluih, co itu bana kato inyo, takana di mandeh ang iyo juo. Mandanga kato mamak tadi, manjawab Sutan Palembang, danga di mamak sabananyo, kok iyo kito ka babaliak, batanyo ambo ka mamak, ado juo si kapia di kampuang ko, ado juo nan bagak dari ko, salain dari Kilangan Basi. Kok ado kito turuik juo, sia bana nan paliang dareh, ondeh nak kanduang Sutan Palembang, cocaliak diang ka tanah tapi, lieklah anjuang paranginan, lah tagak bandera putiah, tandonyo urang tak malawan. Tak elok dikaja juo, kini kito babaliak pulang, molah kito pulang ka kampuang, lah lambek mamak tadagak, ondeh nak ai babaliak pulang, kito piliah ka panagak rancak, itu bana kato mamaknyo. Manjawab Sutan Palembang, kalau kito babaliak pulang, indak paralu kito jo kapa, elok kito malah jo pelang gadang, toangkek layie katujuahnyo, tosaru angin di balakang. Salasai rancak palayaran, kalau jo kapa kito pulang, mamak bodoh wak den ko pandie, indak nan tahu sorang juo, kurang aie tak ditambah aie, kurang minyak tak ditambah minyak, tantunyo paneh masin kapa. Kok malatui kapa tangah lauik, mamak takuruang di kamar masin, ambo tarapuang di lauik, tan ka sainggo jangan alen lah, oh mamak, eh. Olah badan lah kito, eh. Mandanga kato kamanakan berang sakali, mamak kanduang ang nan indak kini ka babana, indak ado pangana elok. Ang kato nan ambo tak pandai karajo masin, karajo ambo nan tak tahu, 11 taun ambo jago sinan. Kini co iko lah di mamak, memang 11 taun mamak jago di sinan, tapi bukan baraja sacaro masin, mamak takabek malah di sinan. Kaki kateh, kapalo turun, adang makan mamak, adang indak makan, sabuah dengan babi, karajo bilolo mamak pandai. Dek panek yo tangka jo bagigi, dek Sutan mamatakan juo, dek mamak talabiah tangka, nyo taruih ka kamar masin kapa. Dek panek resek ka maresek, lah taresek candonyo engkol masin, baitu bana malanyo kini. Lo caliak urang dolu sinan maiduikkan, dek panek mancubo juo, lah iduik masin ka pagadang. Masin iduik gigi lah masuak, indak tangguang lari ka patuah, dantang-dantang dek tali sauah, mano nan lapuak putuih juo, itu bana samaso itu, nan den etong ka Panang Gadang, kapa maaruang lah lauik lapeh. Kapa maaruang lauik lapeh, ndak tangguang kancang lari kapa, tapi mancaliak bakenyo Sutan di ateh, inyo di dek sado mancaliak, mancaliak ilia jo mudiak, lari kapa indak nyo agak. Dang-adang Sutan lah cameh, dang-adang pulau ka nyo antaknyo, tandonyo mamak balun pandai, sadang mangamodi lai balun pandai, co itu bana malah kini. Mamak di dalam kamar masin, nan Sutan tantu di ateh, Sutan lah bantuak jadi kapten, cameh badan indak tabado. Lah duo ari duo malam, ka cukuik ari duo ari, ka cukuik malam duo malam, lah agak lain bunyi masin kapa, lah agak masiak bunyi suaronyo. Mamakiak Sutan Palembang, o mamak capeklah kalua, bialah kapanyo nak ancua, pokoknyo kito lai salamat, baitu bana kato Sutan, lah kuatir mandanga bunyi masin. Lah batingkah bunyinyo kini, dang-adang api nan tibo, dang-adang malah kapa tak tagak, co itu bana katonyo kini. Dek paneh talabiah paneh, den bilang Sutan rang Palembang. Dek talabiah paneh masin kapa, malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka diraiah, alah lah malang tibonyo kini, lah malatuih masin kapa gadang, co itu bana malah kini. Saparo pai, saparo baliak, saparo jalan baru tajalang, malatuih masin kapa gadang, mamak tabanam samo jo kapa, Sutan tarang apuang lah dek kanduang. Lah tangah lah lauik. Manangih Sutan di. Oh, tangah lauik, tangah lauik. Panjaik Cino dicinokan ambiak panjang aik, saku bangaju lah kini bangaru, diiyokan pitaruah kawan mak. Ah, nan dahulu lah dek kanduang. Lah manangih Sutan. Sutan, baranganang baranang Sutan, samo songorang aia mato bak manik putuih mamak nan indak, ka picang ayo sainggo jalannyo dapek pulang indak tajang alang korongkang. Ampuang mamak. Oh, indak tacapai dek mak. Oh, tanah tapi, tanah tapi. Panjang jembang atan, pasa gong ompong nan di ateh obak, lotiang bangasi, capeklah bangadai, ka manolong buliah tajalang tuan. Ah, tanah tangah api lah, oh tuan. Sadang baranganang, ranang juo sadang baranganang, samo songorang tabayang bangayang, korongkang ampuang tampak-tampak omah, dek di rumah jaleh-jaleh obah, Pak Malinteh sadang baranang, tangah lauik tibo lai uparanggang. Adang nak kanduang iyo buyuang. Lah tibo lai uparang gadang, sato tibo uparang wakatu itu malewek uparang gadang putiah alunnyo dari tangah manjawab sinan Sutan Palembang manyuaro di dalam lauik. Oh niniak uparang gadang pado manangguang caro kini, rancak lah bunuah jo parang tu pado marasai caro iko, oh niniak. Ah, mandanga Sutan manangih caro itu, makato sinan uparang wakatu itu nyo pandai bakato nan sabananyo, nan uparang niniak kontannyo manyarupo. Kini co iko di nak kanduang mangaluang ka niniak bunuah, kini naiak lah ka pungguang niniak, niniak antakan sampai pulang. Bakato di sinan Sutan Palembang, "Oh niniak, dangakan bana mangalo ambo sampai pulang, niniak antakan, antakan ambo ka tanah tapi ko kampuang niniak iko namonyo, oh niniak." Kampuang apo iko namonyo, itu bana katonyo kini, danga di niniak sabananyo. Lai tasabuik bagak niniak rajo di tapi ko, lai kok dareh kecek urang. Kok iyo lai bagak niniak rajo di siko, antaan ambo ka tapi, balun namuah babaliak pulang, sabalun tabao nan den japuik. Manjawablah niniak konteninyo kini, co iko molah diang buyuang, tumpak di kampuang di tanah tapi ko, nan mangirok pasia dipandang. Kok rajo Sikoyuang urang bagak, banamo Sutan Rajo Indu, sadang maramikan galanggang bana. Galanggang kini nan nyo ramikan, galanggang molah kini si Rajo Indu, inyo manjadi rajo siko. Inyo ka kawin jo Puti Limo Kape, tatapi Puti Limo Kape inyo di dalam ka bajanji, janji nan indak lamo bana, bapucuak alu baurek lasuang, putiah dahulu gagak itam. Aia ilia babaliak mudiak, babuyun buah kayu lapuak, di sinan janji mangko sampai, galanggang rami tiok malam di. Galanggang lah rami siang malam, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu, tumpak kapado badan inyo. Nan banamo molah Sutan Palembang, kok iyo co itu bana, antaan ambo ka tapi co itu katonyo kini, baa bana tando bagaknyo, tando dareh Rajo Indu tu, cubo jalekan nan di niniak. Tando dareh Yuang Sutan Rajo Indu, nan inyo molah tabilang bagak, tasabuik ka mano-mano, tamusahua kian kumari, tabansoa ka sana sini, tasabuik inyo urang dareh, tahan garundam garagaji, dipaek mato barageliang. Ditakiak kaniang baradangkang, baitu bana yuang ka bagaknyo, 7 bulan galanggang rami lah batujuah ona ei. Lah Sutan nyo pancuang ona ei. Lah batujuah Sutan dipancuangnyo, co itu bana malahnyo kini, kok adat di galanggang rajo itu. Kan iyo di galanggang si Rajo Indu, kok kalahnyo indak ka mambayia, kok manang suko manarimo. Mandanga kato caro itu, ndak guno ka dirantang lamo, indak tabilang lamo lai. Sadang dek Sutan urang Palembang, kok iyo co itu bana niniak e, bagak rajo di siko, antaan ambo ka tapi, kok batujua baru Sutannyo pancuang, buliah salapan nan jo ambo e. Lah salapan cukuik jo ambo, antaan ambo ka tapi, lah nak sanang di dalam ati, nak sajuak di kiro-kiro, itu bana katonyo Sutan. Tasabuik samacam itu, kok iyo co itu bana, kini dangalah di nak kanduang, kalau itu nak e napasu sajo, rancak ka kampuang Sutan pulang, tumpak di mande kanduangan. Kapatang niniak baliak dari sinan, kok mande ang yuang lah marasai bana, inyo lah jadi budak urang, bapak ang lah jatuah dari pangkat, kok rumah lah dipanjek aka babulu. Tuturan lah panuah di pinti-pinti, Mak Dunia kini nan jadi rajo, tunangan ang nan nyo ambiak nak ei. Kini co iko di nak kanduang, rancaklah pulang diadokkan, supayo nak tahu Amak Dunia. Manjawab Sutan Palembang, kok itu nan niniak bilang. Mungkin pulang ambo makin malu, mungkin pulang ambo makin gak takuik. Malu bana di kawan-kawan, awak lamo di rantau urang, tak ado babuah tangan, bia namo takaba pulang. Antah niniak ambo ka tapi, mandanga kato caro itu, kandak Sutan ndak ka dilarang, kandak Sutan ndak ka ditaga, nyo antakan di iyu parang, lah naiak Sutan ka ateh iyu, ndak tangguang kancang larinyo, dek iyu talabiah kancang, putuih-putuih baju di badan. Cabiak-cabiak baju nan nyo pakai, pakaian hapuih kasadonyo, karih lah ilang maso itu, nan tingga cincin sabantuak, nan lakek di jari manih. Kiro-kiro jo mampek malakik siang, basidoret jo ombak balang, tadampa di tapi pasia, kini bagolek lah diak kanduang. Di pasia lah panjang diak. Bagolek di pasia panjang, masaklah buah taruang tunjuak, makanan kawan di painan, barambuih angin dari rusuak, mangalua Sutan ka dinginan. Sadang bagolek tapi pasia, residen dari Bangkaulu, balayia di tangah lauik, latakan Sutan sinan dolu, urang di sinan kito sabuik, ado saurang urang tuo karajo pai manjalo ikan. Pagi-pagi sakali ayam bakukuak, diambiak jalo panjang tujuah, dibao kambuik sabuah sarato kain sampiang salai di. Sarato jo kain sampiang salai, baitu bana malanyo kini, dak guno kito rantang lai. Den bilang malah Sutan Palembang, inyo bagolek tapi pasia, rang panjalo sadang di jalan, tali tak taleteh-leteh, nan bak kacang lah manjalang junjuang, nan tali tak taeleh-eleh, bantuak alang manjalang gunuang. Co itu bana malanyo kini, sadangkan inyo rang panjalo, bajalannyo samo sorang, di sandang jalo lah panjang tujuah, isi kakambuik lah panjang limo, bukan tinaman lai sagan tumbuah, bumi tak suko manarimo. Co itu bana malanyo kini, bumi tak suko manarimo, den etong sabana kato, ruponyo malah samaso itu, batumpak malah rang panjalo. Sadang dek inyo rang panjalo, den etong samaso itu, nan bajalan balambek-lambek, tando lambeknyo bajalan, ari badarok siang, ari siang bagasuah juo. Ari siang badarok juo, lah tampak pasia nan panjang, ari tarang-tarang tumaram, maalun ari ka badarok siang, dari badarek kuku ayam. Dilayokkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia, co itu bana malah kini, ruponyo malah sakutiko, tumpak ka Sutan nanyo kini. Maalun malah Sutan kini, inyo nan sadang ka tagolek, nyo manjalo urang panjalo, liau serakkan jalo ka lauiktan. Jalo taserak sangat kambang, liau puluik jalo babaliak, indak tabado lah kambang jalo, indak tangguang rancak kambang jalo, liau caliak asilnyo sudah dipuluik. Jan ka lauak nan ka kanai, rantiang gak ciek tak nyo bao, baitu bana malah malang untuang, di sinan heran rang panjalo. Co iko rancaknyo kambang jalo, lauak gak sikua ndak tabao, co iko rancaknyo aia, itu bana kato baliau, bajalan juo samo sorang. Dek lambek lamo di bajalan, liau ulang sakali lai, manyerakkan jalo panjang tujuah, indak jo kanai lauak sikua juo, lah panek liau dek manjalo, bajalan gak kasiak masiak, co itu bana malah kini, lah jauah di ateh tabiang. Bajalan ateh kasiak masiak, lah tampak urang dari jauah, bantuak batang sajo nyo pandang, patuik tak kanai lauak di jalo, gabuak gadang aia samalam ko, lah banyak batang bagolaktan. Co itu kato rang panjalo, bajalannyo samo sorang, lambek di lamo lah di bajalan, nan nyo jalang lah ampia juo, lah jaleh baso manusia, di ma lo lauak namuah kanai, patuik lia lauak di lauik. Di ma lo ka kanai lauak awak jalo, iyolah co iko keadaan, nan tu lauik ka tapi pasia, itu bana katonyo kini, mandanga suaro rang gaek tu, tasabuik si antu lauik, manjawab Sutan Palembang. Dangakan bana lah di gaek, bukan ambo si antu lauik, ambo manusia sajatanyo, sinan bakato rang panjalo, kok iyo manusia sajatanyo, co baco kulimah sadat. Co baco malah kulimah sadat, nyo baco kulimah sadat, bunyi mambilang gambia ratui, co itu bana ka rancaknyo, mandanga Sutan mangecek, tadayo gaek mandangakan. Onde nak kanduang dangakan bana, jadi baa kok sampai yang samacam iko, tadampa di tapi pasia, bakain indak salai juo, itu bana kato urang panjalo. Manjawab sinan Sutan Palembang, danga di gaek sabananyo, yo tumpak kapado badan ambo, yo ambo nan anak kapa gadang, o kapa malatuih tangah lauik, urang bi mati gaek nan banyak, ambo tadampa tapi pasia. Co itu bana katonyo kini, o tolonglah gaek si Mikin dagang anyuik, sadang lame dilamun ombak, itu bana katonyo Sutan. Mandanga Sutan baibo-ibo, tolonglah pasang nak kain sampiang, lakekkan kain sampiang gaek, lah nyo ambiak kain di Sutan, nyo paserong kain sampiang gaek, maalun baun kain sampiang. Maalun lah gaek rang panjalo, nan kain sampiang nan salai tu, dang adang di gaek pamusi palua, dang adang panungkui lauak, tantu bacampua malah baunnyo kini. Tapi dek tak ado bapakai juo, tapaso rancak dikatokan. Den etong Sutan Palembang o gaek, dangakan bana molah kito babaliak pulang, ari ko batambah tinggi, co itu katonyo Sutan. Manjawab gaek maso itu, nak kanduang malah Sutan nan datang, kini co iko diang buyuang, mangko kito babaliak pulang, lai jaleh dek ang buyuang, nan ang lah jaleh tamu gaek, sakali datang kamari, ndak lo jo pakan nasi ang makan, to cari lauak gak sagulai. Manjalo kito saserak lai, itu bana kato Pak Gaek, kato sampai Sutan manjawab, kini co iko lai dek Pak Gaek, kok iyo ka mancari lauak, kadang lah jalo panjang tujuah, ambo tagak sainggo pinggang aia, sungkuik lai ambo tapek-tapek. Sungkuik lah ambo jo jalo tu, itu bana katonyo kini, nan gaek mungkin molah kuatir, nan liau memang gak ragu, antah baa paja ko kini, antah iyo lai manusia sajatanyo, antah iyo si antu lauik, gak lain bunyi-bunyinyo. Nyo tagak sainggo pinggang aia, jalo lah tibo dari gaek, jalo ka tibo Sutan lari, Sutan lari riaknyo tingga, riak tingga lauak mangaja, tasungkuik lauak nan banyak, nyo jujuang jangalo lah diak kanduang. Di lauak lah banyak. Mamana lah gaek sakutiko mamintak ampun bakeh Sutan, no tolong nak kanduang tolong, jalo angku lah buruak bana. Nyo tolong di Sutan molah maso itu, nyo pegang sakali tali jalo, manuruik lauak nyo baonyo, co itu bana dek Sutan, salasai lauak diabekan jalo lah sudah liau lipek tuan. Oh, jalo lah sudah liau lipek, baitu bana molanyo kini, lah dilipek jalo panjang tujuah. Salasai molah jalo diabekan, baru mulai Sutan ka bajalan, baitu bana molah kini, Lah nyo sandang jalo dek Sutan, nan gaek manyandang lauak. Bajalan Sutan dahulu, anyuiklah umbang dek dari ulu, takotak-kotaklah di tapian, lamak letang Sutan dahulu, ibo ati gaek kudian, nan mancaliak le jalan Sutan. Mancaliak jalan Sutan Palembang, mangko gak ibonyo ati gaek, co itu bana paja tu kini, nyo tahu di untuang buruak inyo, balun makan malainyo tu kini, namuah sakali bakarajo. Dek karamatnyo ambo lah cameh juo, itu bana katonyo gaek, kok nak kanduang Sutan baru datang, usah Sutan karajo alah, bao kamari jalo itu, bialah gaek ka manyandang, tatap si Buyuang nan sanang. Tatok nak kanduang di nan sanang, itu bana katonyo kini, den bilang Sutan ko kini, nan banamo Sutan Palembang. Batanyo sambia bajalan, o Pak Gaek dangakan bana kini, co iko lai di Pak Gaek, bari luruih ambo batanyo, ambo dagang sakali lalu, batanyo kabake gaek, batanyo babana-bana. Rancak ko mah gaek nagari ko, kampuang a iko namonyo, sia bana rajo di siko, sia namonyo gaek nan pastinyo, kato sampai gaek manjawab, kok kampuang nak nan ka ang tanyo. Kok kampuang malah nan Sutan tanyo, iko nan taluak Kualo Aia Itam. Kok rajo nan Sutan tanyo, namo rajo tak dapek disabuik-sabuik, rajo siko sangat bagaknyo, kalau disabuik namo rajo. Kalau tadanga nak di dubalang, dihukum pancuang badan awak. Mandanga kato co itu, sanang sakali ati Sutan, basobok lawan nan gak kareh, batamu urang nan gak bagak, yo itu bana nan niatnyo. Kini co iko lah di Pak Gaek, bialah berang rajo ka kito, tapi mangalo rajo ka berang, tak ado urang lain dari kito, sia lo urang nan ka mangadu, tolong sabuikkan gaek lambek-lambek. Dek inyo manasak gaek juo, tapaso gaek mangabakan, banamo Sutan Rajo Indu nak ei. Batanyo Sutan Palembang, kok iyo gaek galanggang rami, galanggang a nyo ramikan, co itu bana katonyo kini. Galanggang putiah limo kapeh, anak Tuanku Sutan Mudo, anak Diputi Ameh Urai, co itu bana katonyo kini. Nan banamo Puti Limo Kapek, inyo dalam bajanji pulo, janji jo inyo Rajo Indu, janji nan indak lamo bana, mangko kawin jo Rajo Indu, bapucuak alu baurek lasuang, putiah dahulu gagak itam. Aia ilia babaliak mudiak, babuyun buah kayu lapuak, di sinan janji mangko sampai, galak sakali Sutan Palembang, janji di ma tu ka sampai. Ka balai gaek mudiak ka balai, ka balai bali sabun sarai, mangko janji tu gaek ka namuah sampai, antah kok tibo dagang sansai, itu bana katonyo Sutan. Kini co iko malah di ang Sutan, tando santiang rajo di siko, 7 bulan yuang galanggang rami lah batujuah, Sutan nyo pancuang adat siko, lain lai pulo kok kalah inyo pantang mambayia, kok manang suko manarimo. Co itu malah langgam di siko, itu adatnyo yuang erang di siko, galak sajo Sutan Palembang, kok gaek alah mambari tanyo, kok Sutan kini yo nak kanduang, namo Sutan sia bana, di ma kok dusun jo nagari. Mandanga kato caro itu, dusun nagari gaek tanyo, kok namo bisa ambo tanyokan, kok namo bisa dijalekan, namo ambo Sutan Palembang, dusun nagari gaek tanyo. Kalau itu nan gaek tanyo kini, tumpak ka badan diri ambo, karayie jinjiang lah boto, si Mikin mambao labu, layienyo ambo gaek urang siko, batinnyo dagang lah o gaek. Lah balun lah tantu. Kini co iko molah digaek, bajalan juo molah kito, sadang lamak jalan jo gaek, lah datang pareman molah dalam kampuang. Maalun pareman-pareman tangguang, mancaliak rang buruak diriangkan gaek, nyo ambiak timpuruang duo sorang, lah nyo gugua dari balakang. Bakato di sinan molah gaek tadi, "O buyuang, dangakan bana, lai jaleh diang nak kanduang, indak elok kambelu bana, jauah lendonyo padi ladang. Tak elok doh yuang co iko bana, agak jauah ibo ati dagang." Jauah taibo yuang ati dagang, lai jaleh diang kito samo laki-laki, nagari samo ka taliek, daerah samo ka tajajak, kok kampuang samo ka tatinjau. Kito ko anak laki-laki, itu bana katonyo kini, sadang digaek sakutiko, lah berang atinyo kini, mancaliak nan ketek-ketek sinan. Bakeh Sutan sudah lo liek, baso pajako urang karamat, baso pajako urang barasa, baitu bana molah dipak gaek. Indak guno dirantang lamo, bajalan gaek tu kini, lah bajalan bairiang-iriang, nan lah tibo di pasa rami, lah dek banyak lauak nan kanai, lah tapaso lauak dijua. Pakan nasi talabiah bana, talabiah banyak lah dapek lauak, nan co itu bana dipak gaek, bakadai lauak Sutan tadi tuan. Bakadai lauak Sutan tadi, baitu bana molanyo kini, sadang dek untuang ka dian alah. Den bilang bana jaleh-jaleh, tumpak kapado Sutan Palembang, lah duduak di pasa rami, sadang bakadai yo di pasa lah rami. Nan mancaliak Sutan bakadai, pitih talatak di adapan, basirabuik nan mudo-mudo mancaliak Sutan maso itu. Nan bakandak lauak sakutiko, basirabuik mambalikan, dari sikua lah kanak duo, dari duo lah kanak ampek, co itu nan mudo-mudo. Lah bi pulang ka rumah masiang-masiang, lain babayo balilang awek datuan ei. Oh, Kaco itu bana malanyo kini, sadang dek Sutan Palembang, lauak abih ari lah patang, tabilang nan mudo-mudo tadi. Nan gadih-gadih nan mambalik lauak, tibo di rumah sorang-sorang, tibo di dapua maso itu lah mulai lauak ka dimasak, ukuran goreng kok digoreng, ukuran samba lah disamba. Co itu bana malanyo kini, sato mulai lauak ka dikarek, tabayang urang nan manjua dek Tuan ei. Indak salasie doh nan bak capo, tumbuahnyo di padang data, ureknyo mati taganjua, tumbuah di lereng pandakian. Indak pakasie ko doh nan co iko, dicaliak rupo nan tingga, dipandang dunia raso ka ancua. Dicaliak lauak talatak, raso ka rarak nyawa bang aden adiak kanduang. Nak urang dari Muara Padang Laban, ka mudiak anak Koto Baru, ka mudiak sadang malah ka subarang, ka ilia basanjo-sanjo. Kapado panggemar rabab Pasisia Salatan, kok curito sainggo iko malah dahulu. Tapi kok lai baumua samo panjang, kok lai rancak sambuangan inyo, ado juo sambuangan limo lai, adiak kanduang. Ka ilia den anak manyubarang, ka ilia taruih patang-patang, kok ingin sambuangan Sutan Palembang, mudah setia di Kota Pang. Adang adiak.